директора Авторадіо сіті заправок «Термінал» в Нижньому Новгороді. Мастер-інструктор ПАДІ CMAS. А по-англійськи «Professional Association of Diving Instruction». Професіональна асоціація дайвінг-інструкторів, правильно? А от Всемирная конфедерация подводной деятельности — это международная организация, объединяющая национальные конфедерации подводного спорта. Так попасть, правильно? А кто из вас Фридман? У каждого свой Фридман, а у вас я.